Bia kä Nuer Online TV, kä bia kä mal, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r jɛ ji̱n, bi subscribe kä Nuer Online TV. Kä go̱r jɛ bä ji̱n ba, bi comment, mi tëëkɛ riɛt mi go̱r deri lar. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th mi banɛ lɛr liŋ kɛ jɛ, tin tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Lɛr malä rɛy wec kä Gambela, rɛy duël wal kɛ kui̱ kä mɛn gɔaa ɛn ci tuɔɔk thi̱n. Tëëkɛ nɛy ti ca ka̱m raar, ti ci kua̱r la̱tdiɛn ben guic, kä ci kua̱r naath diaal tin te pua̱nykiɛn kɛ duaali guil bä rɛy duël wal. Kɛn kua̱r tin yan kɛ duël wal, kɛnɛ kua̱r tin kɔ̱ŋ tin bä kɛ ɣöö ba la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ guic rɛy duël wal, kä Gambela Hospital, kiɛ Gambela Primary Hospital, ɛ ba Guäl Juak, ram mi la kuäär Gambela Town Mayor, Omot Omet, ram mi la Gambela Town Finance, ɛ jɛn kuäärä, Congress Gatbel Tut, ram mi la kuäär 02 Kebele kiɛ Chief, Ruɔ̱n Gony, ram mi da̱a̱n la Gambela Primary Hospital Manager, kiɛ kuäär Gambela Primary Hospital, Ruɔ̱n Gony, kɛ Doctor Galaŋ, ram mi da̱a̱n la kuäär Gambela Primary Hospital Director, Directorate, ram mi dɔ̱diɛn ɛ Biɛl Bi Joth kä Gambela Town. Kɛn i̱ ti ce̱tkɛ ti̱ti̱ ci kɛn duël wal ci kɛn i̱ guil, kä ci kɛn i̱ diaal in kɔn tin ca la̱t mi gɔaa ca kä la̱t, ci kɛn kɛ la̱t tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. La̱tdiɛn ɣöö dee kɛn ciaŋdan lɛ rɔɔd i̱ duël wal dee kɛn la̱t lät. Kɛn ɣöö kua̱r mi cɔal kɛ kɛ ɣöö kɛn bi kɛn mi gɔaa bi kɛn ɛ bi nyuɔ̱th nɛy ti kɔn ti lät kɛ ɣöö bi kɛn ciaŋ in gɔaa dee kɛn nɛn cieŋni nɛy ti kɔn ti la, ji̱ jua̱thni dee kɛn nyuɔ̱th kɛ ɣöö to lät kɛn ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö naath la min gɔaa lät kɛn ɛ la nyuɔ̱th kɛ kɛ. Ci lɔcdiɛn cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan cɔwdɛ la̱t, guic kɔn rɛy duël wal ɛn da̱a̱n ɛn te, kä Gambela Primary Hospital kɛ ɣöö ti duël wal di̱t tëë thi̱n. Duundɛ duël wal ɛmɛ, jɛn la duël wal in tɔɔt in da̱a̱n in, yan kɛ naath thi̱n, gua̱a̱th in thieek kɛ Ras Gobena School, kä Gambela. Kä mi naan ca lat, dee kɔn guic tekɛ kuak tin kɔn, tin yan kɛ nak kɛ kiɛ tin kua tëk nath kua kɛ kɛn kɛ jɛ. Ci kɛn lat mi gɔaa ni jɛn ci kɛn lat ni ti kɛn nɛs ni tin kɔn tin lät thi̱n kɛnɛ tha̱a̱ŋ yɛn kɔn tin ka̱n thun yɛn ka̱n kä ka̱n. Duundɛ ɣöö tɛth lɔaac kä mi naan lät kɛnɛ kiɛ mi lar kɛnɛ kɛ kui̱ mi gɔaa ci kɛnɛ a ci kiɛ mi ci kɛn la lät, kɛ ɣöö ca nɛy rɔ ca kɛ train kä ci kɛn mi naan go̱o̱rkɛ ɛn ɣöö dee la lät ci kɛn ɛ luäŋ kɛ lɛni, kä ca Gambela Primary Hospital bä ca jakä jɛn duël wal dan ba naath ba yiëkiɛn ba ka ka̱n kä thi̱n. Ɛn nɛmɛ ɛ lɛr tɛth kä lɔaac thil mi dɔ̱diɛn bɛ thi̱n, lat kɛn ɣöö to ci lɔc na tɛth kä mi naan ca la lät kɛnɛ kua̱r in kɔn tin ci Gambela Primary Hospital ci kɛn ɛ guil, dämandan ba Guäl Juak kiɛ kuäär, ba Guäl Juak kä Gambela Town Mayor kɛ ram dɔ̱diɛn Omot Omet kɛ Congress Gatbel Tut kɛ Ruɔ̱n Gony, kɛ Doctor Galaŋ kɛ Biɛl Bi Joth, nɛy ti kɛ nɛy tin kɔn tin ci Gambela Primary Hospital ci kɛn ɛ guiy. Ci lɔc na tɛth kɛ ɣöö cia ruac ɛmɛ cia jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ jɛ ji̱n, bi subscribe kä bi comment kä bi share kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn tin nööŋ kɛ kɛ kui̱ Nuɛri rɛy wi̱ni diaal kiɛ kɛ ciaŋ Nuɛri kiɛ ni mi lɛ rɔɔd ɛmɔ rɛy Nuɛri ba jɛ nööŋ kɛ yɛ thi̱n. Bi cu go̱r ɔ ji̱n, bi subscribe kiɛ bi comment kiɛ bi share kɛ nɛy tin kɔn go̱r kɛ ba liŋ ruac, ba jɛ liŋ kɛ kui̱ Nuɛri kɛ thok nɛɛni ti naath. Bia tekɛ mal.